eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriye chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete ni gukwaye nyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Oligereria ndonse soligeretie TV ya gatembe emagorobe alero litukeliga liaramisi ichitariki isano nemo ciomutenyi oikomi umwaka wa 2025 chinga kia manga ntakone kwasi chinsemo au naya negati ali mwantu muligereri na kwalganirie ese emagoroba yalera senchira ayobwenge tukababolia maswali tukaligereria maonavo tukaira tukabolia wananchi asaba watu watagete ticket noro limorojo what experience
siasa chibuchorio bukekogendera ase county ya Nyamira chingaki ekiama kia UDA na kiri kia UPA penya kwa bigokora chikampeni chiabo rituko ria lero. Without or minus a computer asa abana bono iga gosoma nkuya abana bakunyara gukora igotiga abana baegwe chingaki chingiya na abana bega baguchokora ebintu be abo musacha gosoma kungu oboibi wechi computer kwanekiwa ase eskuru iyo boroso yenyatieko ase chi computer chionsi chanyata kwa chikoibwa rende na bino abana buno mwana uyo abwatete na iretegeka atanya gukora na inde binde na abwatete ra elien around you abwatete omwana uyo mutangani umusacha we myaka 43 gukagirwa kumutachiranse omwana we myaka 4 chinsemo cha Karina imeye bunge ya Bonchari. Mwanjumo ligereria kionga chinsa ibere kokwenyere tunjeringa ngoro kwaro ni ototo nyangiri korwase nsemo yemenyererie nigo hakorokwa Wilson Makoli gochaka kionga chinsa ibere nigo togochaka ngana yogoichania stock manyobuna omosa chabwe miaka 34 niga tangire ase enyagitari ya Kisite Ching'andi Faro Hospital maiga yogokagerwa komutacherense omwana omoke omunyaroka abwe miaka 5 nomo chinsemo cha Karina ward ya Riana ebunge ya Bonchari county ya Kisii mnagotumye mulikito Sam Miyenda bono nabo yegete igoro sana momuro ya gajicha tokali endagera pero twali endagera tokakora bono nkagenda koligi chinyeni ebikore byabana bakegotachirwa nse imeyorogongo rwa gusini go byamentakanire bwangoiga ebyo ebinde byirire abana abo gotwara amarito nigo abisiyo mu women rep county ya Kisii omusubati Doris Donya Aburi abana abwe banyorkanete na marito egekore kya bwangoiga ni meyekenyoro kya Karina iyo gotoka ase ward ya Riana imeye bunge ya Bonchari ase omwana bwe myaka 4 atachiretwe nse no musacha bwe myaka 33 kolwe tirisa iga tirisa inere ya Karole makanyoro omwana araire inse pi abekire nse araire omokoreire bikori osukire nse mubona ateni musacha oyo ni ganyorete gakora ekebekyo magega yo mwana oyo ekobora naryo bachete kumurigia bakamanyora asenka yo musacha oyo yogendete kwenekia egekore ekyo bona gasinyo okora garengereti abo bogori senko nga yarenge koire bona timanyeti bona lingo iwe bikuro nga uyi mama nchiorore bona ko minyoka nganyora omwana gako yete yani kende nkeyo omwana agasokia masombo ko magora ari ganali korengana no mungino ywe uyole babo mwabo nigaene kyanga musacho yotari entunde ntangani agokora ebikore bunebiga nabwate enaroyo kwenekia amabayo ndo yo goto mumaete konyora muno omoibi nende konyora nonyo kubwate ebintu ebibinde muna chiombe nerende na binu abana buno omwana oyo abwatete na iretegeka atanya gukora na ende ebintu ebi na abwatete ra elien around you abwatete omwana oyo mutangani agachaka bwata rende n'eng'ombe omwana oyo gwikira bono iga nigagendete kurwanirira obugima bwaye ase nyagitari ya KTRH ase abateneri b'enyagitari eyo batatu eteribaga lyogokwana ne familia eyo ase yatobeterereti gokwana na babo mwabo isiko ya magacho yenyagitari eyo arabu rende achichacha kokolera operation rangana kiegendre bona twala to mwana mpaka iga ambulance rende baganya keresini cheka to bukoli kuruyabe baka tumuna twigete iganga chitsa 10 iga musacho yuwekera bono iga nigagendete kurwanira obugima bwaye ase nyagitari ya KTRH magega yokonyora chinko machimbe kurwa asa abanyakenyero abo babwate obororo bonge nigo omong'ino yo asabire serikali gwesona negati eriko mokonya elio anyoro bwene bw'omochokoroye konya gaki kali bakonyara aki omwana akoraki erorakane gaki omomuro oyo ta nande ta yani mba motigapi aki otali mwanya bantene nyang'ao ripoti rigitase ni kia Getembe Jensam Miyenda no mwanju muligere botukobogo kira lero abamenyi banyatie ko imebunge ya Kitutu cha South county ya Kisii nigo babokano mwechano magiga ya abisi yeskuru yoko gosema magiga ya abisi yeskuru ya nyatieko eskuru yo borosa nyatieko kobunwa ne chikomputer cheskuru echo koibwa chichanyale ko ba
chikukura ama tukata tuka kurwa chanya toka chikoretwa ase skuru yubuna kutumwe mulikito Dipon Asanya. Ebikore byobusalenigo bigenderete konekigwa chinsemo ao ingana bonegenderete gutiga bange ko banobwoba butuko bugokira rero ninga abantu batamanyiri basagane skuru y'oboroso ya Nyatieko eyotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South. Njengo ku James Mokaya, the principal Nyatieko Comprehensive School. Ona rero morning korore bitaumbiri bya chitigoro bya beteli 15 tare ngoagere bya kwomuri. Wikobisia na rusike bunguongi gore na nyore itagoire. Jabuna HA lady ya Nyatieko Comprehensive School na arorire bobe mono. Ikiagere binte bikekaro bya chitetalia bali mbyalo chakokonya na abana baino une community. Ekara nanda abana bakorwa iga estore bachigosalie skuru koibe binte biga na magosa manene. Sugusagana chi computer se skuru ywe nyigo chegete amatuka make aetire inarabone tigeta bange ko ba no moichano. Korwo twabekire CCTV cameras ichi akorire miti ichi wikibere. Korwo ne binte bibyeibwa igo byakorira amatuko bone gana abere. Kosi byarete tu on Monday, igo byarete on Monday and Tuesday na rero igo buna byeibwa. Ebinto banyara kwa access koiba igo batoibera e printer baire CPU. Alabu bagenda mpaka stoka bisete egento keri bakorukanga DVR keri kamera. Korwa ogosagana abantu asamakori naboigo okobuna chinyomba. Muisonde mbanga target yalia abamura banega ba minute chituki bakongoni ngabatumira n'umwana siasa gete bangite takinene bagateba umwiko bakunire tari buya bangite genda bakombuningiro chikaini igo bone njenga twaro bwobana abu ne indo bosali bwarokanira abachire wibira ali so Dr. Ngeli so bomungi na Percy Nyanya pasto itoganya tekisitie ba muri binde byasukuru nyomba no arire nyomba asebire biga ekerengo gechisemi asoborokigwa nigo bono kyarorekanire kubikirwe meribo without or minus a computer asa abana bono iga gosoma nkuya abana bakunyara gukora bwago getene ki abana baito mbaje batwara masomo ara maje bintu bibange bono umwaka uri gochaka twego kelima bono batwire ni maiga abana bairanire maega na intu twarengerete bagende bosi wetere binte biga asa masomo abo photocopying twabire tokogenda kuna gusabirira chiskuru chinde ne bioski bire para ekegorie gekeni go bono kyarorekanire gweswania ne chingencho chitari chingiya kaulero bagotora baenda bapima abanda babwate bune bituo byokora chikawo mwina ali mwiso warami mbago kanibwa ngaki umwana akona chikawo bagatora bairoro babwato ni mwana ki umwana no yonka motike tukwane tukora mangana okuno kwegerera umwibi Skuru yabo skuru yaito twetogeretia ekero umwana okorengereri gocha gutamba ne skuru yaino okuboria nekerero kyabamenyi be wodi ya Nyatieko ne serikali koire getambokero kyabwango naboigo kobeka byara bakagoro buna baiga anene bagendete kobuna lichiko bantu bago twibira taliane bakuru na abana baitukaga nenda bantu baminto mu bamanyete Nyatieka bamuramba rero Nyatieka bamuramba ro bakoraga yaria bagwete chinganda baroche kaine kabisa nane mu tumanyite ngabana bali bafurani bali nabo bakoiba kakituko basaba wanero umwana uti gwetogori umwana ngobere lichuma osisiri chinyama emekono aje konya gotora nabantu gana kububira nabona ibire skuru yega konya bono naintu twaremire bono nainde byachire gakimbororo kyobo abasikari baito abagambi baito watera naso bwame binte biga binyorekane abakoretaya banyorekane elindo bwana botoke bwe skuru abana siasa bali babwata abasaya bakinire mekono rero chinyama chia bimbire moko bachindagera nebinywa chibibe bacha gotora nabantu ga Nyatieko. Dipon Asanya, Getembe Television. Na mwanjo muligereri chingaki obachori bogenete gotukange kigema bwo mwaka oyoiga osomutinyo iga chitariki 25 na ibere ase amatuko atigarete 20 amatuko atigarete 20 nerimo oka nigo siasa chigante kubwata insa ase chinsemo aona ase county ya Nyamira abachori bakane bogoro berigo chigokoreka ase ward ya Kerenyo ward ya Jamaiya na ward ya Nyansiongo ni tugolia lero siasa rigo chabwata inse ase chi ward ibere ward ya Kerenyo ne ward ya Nyamaiya ase ababwatani akurase kiama kia UDA na kia UPA banyaka bagwekirana na gwaka siasa chiabo chokurariria ababwatani babo chikura asabo chali obore bosi opuna gotumanye umurikyo ito fatika digesemba
ewodi ya Nyamaiya nigo ibwate abakichukura chiribu 15 na neyemo egatie chiwodi isato kurwase kaunti ya Nyamira ekyo chibwate obochori oboke tarehe 27 mumbekere Nyandieka Thomas abo MCO ito Ikiama kia UDA bakuragwa n'umubunge ukitutu cha North Omoske Chavet Nyakundi nigo bara siasa cha UDA chewodi eyo ya Nyamaiya eryo kumurareria Thomas Nyandieka oyore omurwaniriri w'ikiama ekyo tugoikaransa tukababoria maswali tukarigereria maono abo tukaboria wananchi asaba bonsi batagete ticket noro limorojo what experience noro limoroje obwata maono noro limoroje otalimokora oranyara okonya abantu banyamaiya abantu bonsi banyamaiya bagatatebya omuntu oranyara ko bakonya n'omuntu okorokunganere Thomas Nyandieka aiga nigo Moske cherusha mumanyi oyore omubunge we kaunti yeiga ya Nyamira asabire siasa chomorembe ase campaign echiga wiki ibere togenda gwaka chikura naende ntumayete chingaki chikura amaberera nko imokare lakini abantu bane Banyamaiya ntagete kubakira mbiya mono ekiagere kurugeze mwachaka campaign intureigwa instant ende yonsi empe naende nari kubasaba muna mama county mogendere n'ubwanzani obwo ekiagere ababonzi bakuburi chikura abana baito bayiboire Nyamaiyaga kiro muntu abwata ambition atagete ko chikoriye gento lakini agankenene neringa bachikotokorera intu n'abantu Banyamaiya na kurase siasa chewodi ya Ekerenyo eyonero obochori oboke bugochia kwenekiwa aroro nigo abangina abwo amatuko amange barorekanire ko bamaega y'omubunge kwebunge eyo Moske Joash Nyamuko nigo barorekanire kunganya na gosoa asenseme yo ekwa okoboko Dr. Fred Matiang'i bono igago tole aso mwana ito okoro kunga bakungu Matiang'i okoro kungo Radio Kengo Matiang'i magontoro chinango toirare buja toto aro chengatiga togenda so mwana oyo itokoro ku Matiang'i ekero twakire Matiang'i no mwana oito mugusi ntorereke gusi go chiasare erinde neranyare gotokonya igo bono tukaranga omuishimi wito tonyore no nyenchere miungaro atagura na macha tubekera amate egere iteke munari ari kerenya go itekaiga tubeke mechime asenge njuguyare nade bono nonya no murayo yo itoga tutumegete nga mama mboga akoira nga mama mboga n'abantu bari chigarbage we are running bona abantu baroro nabo tokori nabo MCA kukwana kurase chabisi chinene chekiama kya UPA nigo bairire ebiro ebyo na kugania abakichukura bonsi korokya obomo bwomugusi asoko bachora abarai baria bakwa okoboko Dr. Fred Matiang'i igo bono na nchino moko mona sana ke bazenga ya mpata kitiko baisikuye serikali na ende igo mbiyamano sana bariganirie president yetego cha 2027 yokuruku Matiang'i tani mwate nende bariganirie omwe MCA ito okurukucheremia ongaro aiga se konye baberete bachandikire biro byabere abo binene basabire omuchumbe onotumugirango abanchere na barubumba bwate haki yabo yo gwake kura yabo ase bataite tania sonsi kobolia bagusibo si ase mwabeta ebirogoto bwate kurugusie ebire bitato ekia Nyansiongo na Nyamaiya ne Ekerenyo enare kubasabanga abantu bekerenyo n'abanyamuto Banyamaiya na Nyansiongo kumuranje musoka subonge tara 27 egere tuoro kinga kurugusi toisanire tokogamba ntobasa gosokia omwana ito Fred Matiang'i egere rokane ngobo maene ntuanche tenga Fred Matiang'i nere kingi binyeito ingo ripota ragatembe koraiga se kaunti ya Nyamira Njefatikad Gesemba na mwanjumo rigereria chiro ya mugonga na yemo yemechieri emenene etabugatie getaseni kya abanyanyimbo negento keireire ebirengereri akonyara kwa babiko bwatugwa kubwatakana amo ne chire yugotatwara getu kya abanyanyimbo na boy gagento keirete omwasire mukoro Dr. Fred Matiang'i kobeka litangazo ase egaseti
ye serikali ya Kenya buna egetaseni kya banyimbo kya gachwa sichinsecho usasense meyo ekyo getanya kwa gwikirana agoikira abono iga neye omulike ito Gilbert Kobi niganya kwa gusanga amono monchererio ya mukuru ase omochioyo aselieta Peter Ragira uyo nyara kwa korokia okosemelia kwa yenga egetaseni ekyo ngechikobekwa aso bwangu mono likinya kwa kwanya kotinya obolendi ase chireyo kubara kubulendi asensemo ya mugunga nigo gokomentakana gwetera no kubura kwigetaseni ky'abanyanyimbo Peter Ragira no yombo bwabarayi nabo igo bamenyi bensemo ya mugunga shida to bwaterenene nelinga security ya mugunga yabeire taliengiya esama tukamange igo tokonyora incidences chikoba wanyora abantu batokire baitire abantu batokire banakiremetu abantu babuneiru kiduka kyabo abantu banyori runchira bawulirwe bintu babwatekera umuntu akire osine safari yarwa wanyora nga ekera ikaga igabosega ika saa 7 saa 8 wanyora nga oshambuliwa bintu byayo mugongeye nere ase revenue ye county ya Kisii nerere ya kabire ase daraja nero nambe yemu mugonga nere ya kabire lakini bone gento kyo kumiko konyora ngaki chichiro kira ange kire chinka tambe se mugonga igo chibwate street lights for security lakini mugonga tubwate bone go sinyanga ki mugonga nkeko gereta twarete se ekwerende street lights Gagotewa buna nonya igetaseni ekyo gegotebekana kubikwa ase gazette notice chigaki matiangi arenge muwaziri bw'obulendi bw'ime kende tike yo kyanya koba igoro y'obwagachi obwo police post yakwanekira matuka amange mpaka imanyire nga mugonga police post yabete gazette nga KCS matiangi arenge kerugo mo I remember ko genda to gutware meeting na OCS Kenyanya akatwa family ngaki mugonga police post nere gazetted wono kere gazetted nketari ko operational ecolegasi egera kara abantu bamanyete nga security nerororo abantu bakore biashara bale no bole bone ego ikabuna rere litukulie chiro nabo konyara is not surprising abantu bakunya boncho kanaiga gogo chiko ikachi ko yabere saa 1 saa 2 kwamanya kuigwa masasi po abantu baso agotamana abantu bawujuru bintu byabo kolengana Ragira mubaro bw'ekiba asomo cy'umugonga nigo genderete komenta boigo no gukina serikali ye county government ero igere interested asoko collect revenue lakini te charity amasirai y'abantu bamenye to kera kiba kiro ekinde kire license to operate 24 hours bantu bakogenda kiba eki tali bonsi bakogenda kunywa maru kwanyora ngebande bakogenda to buy time bakanyira kinsa bakunya koberororo elinde ikekera abantu baralire bakikonyora libaga lyogoetana na seme cy'abantu baralire completely asikiduka cy'abantu baralire completely baswa kobuna na kubaure ibintu byabo okwerwa gukogania okobawo gwe police post asensemo ya mugonga nkorwase okogania okuya gukogania okobawo ko murembe nabo igo kugwatera nukuya ali kolenta abali abakonyara ko bakumegana muna investors nsemiyo sabakwana kwalenge maki for mugonga tutwale investors from various places tonyole awa none kibengi kiche mugonga bengi tegocha mugonga nya security takoletiki teyo supermarket chinene chigo cha mugonga kera security takoletiki teyo so a priority ebengaki kaki tokonywe tutwale a police post ga mugonga amalio gyabe regulated ye chiba elinde tutwalege sakukia mambya turatwale mugonge gukina libole linene abamenyi ba mugonga bakwiboya ndiryanga ngo ikaliriri baragenderera kurerera okoba we police post kuri baterega tembe kuri asensemo ya mugonga bu machoge burawu county ya Kisii amaritane nche Gilbert Kobi na mwancho mo ligerali amate yo mugaka David Ombachi no mongino ya Alsinya Chama nigo ya orokyo mugoko moneli tukulia lero mugega yo konyora bakonye kurwa saba watani kubatakana amo na batu babiri be amate yo gosiria amagimabo mugega yo kurwa rasinga kendambe gento keirire barabo ose amate yo wetira sobole miru ya amate yo abataranya kaba kwenigwa mo likito fatika December nigatwalira robot yo rwa senchira yo boikirano
Rituko erimorioka maega yigitaseni ekiga kia getembe kumurekera umugano gw'omugaka David Ombachi aboigo umong'ina arisinyanchama abwo bare umugaka n'umong'ina naboigo basiretie amagima abo na bakorwa asomochie omutaka egento kiababetereretie yamateya abaibori abaiga asebono barase enkendu ya Nyamira kwesokia na kugania basirwe erio kwenia abagotu aba babere kuganikura okonene mono enke na batoro chama yenda manene lakini bona singe ndumu achire twakebire ngambi yamono none ndagira mwaletire nyasaba siseni nyasaba bame ato abame nterege kora mwatore teire ndagira iye talengo tonyale ko batokurageria abageni ekegeni gekomongina alisi na mugakomba kikenyale ko bagekwera bono imbare ne kibako gokera maega yo mugavana bwe kaunti ya Nyamira omoske Amos Nyaribo kubayenekeria buna epilionsi ya Nyagitari nigo arachie guteninira boigo bakirebuya asomoske Rogers Muturi oyo oganetie ububunge bwa West Mugirango na boigo bakirebuya asogosirwa kwendagira korwase omwana siasa Jeremia Migosi oyo oganetie oboseneta bwe kaunti ya Nyamira maega yabo koba egoto amarieta ngoro kwa sami ibyo bachinde ebire basite n'abana oyo Minto Rogers Muturi twamnyokanera atemete twamnyokanera gocha tugatema totomire singi elibu 20 ikonkumene ngambi yamano naende pado ntomoganitie naende pado kumumukire tolegora omosike Amos Kimwomi nyasago siseni Nyaribo ekiagera mochari bill igorabe gokoyekilia nyasago siseni konye tuoboire opili abete ko banse ya 1040 gusiriri buna abantu babera se family negento gyoko gosa mono egiye kare mangana yabe kwa media yagera story ya kuno mheshimiwa Jeremiah Migosi ontoma ga igabune pie yae na baretere ndagera ga chibanda ga makebe merongebe ne chingeni boigo nando basira ne transport omosike diukimasira omorisia ntoje tokobekera okoboko biyamono nyasago sese kibanda onto kubara metorire sa ye nyasago sesenie biyamono morisi yamateye iga bono nigo barobeirie ebirero byabagotu abababere abo basira asengaki eyemo bona asingenjo yaya twaremire ekiagera bono twaragire rituko singenjo toroche nga teko batutanga se wikeye gocha asingenjo twarore nga motokonye twaragira rituko kitariki 12 tubarete 13 tubayeni rirabe Jumatatu Jumaine Hingo ripotera getembe kuraiga se kenyore keiga kya nyankena ekyo kegotoka imeye ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira nje Fatigad Gisemba na mwanju muligereri amatuka make gose kubwatekana amo nogo chagwe pona sienge yechaye amatuka makaitire nigo musana tomo chalwe kya make UDM musikesio kenyuri anyeni anyarakabuga kubole chipunge chonsibere liye senati amoneli enene kubwaterana soko ene kibuna habale mibe kemelie chaye ngonywa bale engere yabo erengaine nebigari byabo musikesi boigo nigabolia imirobeli yonsi kwanguigwa na obotuki kwane kigwa gwetera chikamati chie chipunge chibere elikwane kya buna lichibu ligekege tambe ngonyorekana rire riranya koba likwanike buna abaremi ngonyore bare engeri ebwendete no bwane bwabo kurwase ebigari byabo byakera rituko. Thank you, Mr. Speaker. I wish to comment on the statement by Senator Cherargei that's calling for transparency and fairness across the growing areas, and this is mainly focusing on KTDA, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the issue on KTDA is not coming to this House for the first time. 2 weeks ago, I raised the same issue, and not so much has happened, whereas I know our counterparts in the National Assembly are beginning to conduct an inquiry. I wish there is a way we would combine this so that farmers can clearly see the issue on tea pricing is actually being looked at to a tune of 57 shillings, Mr. Speaker. This is an issue we cannot bury our heads into, and I want to call upon this committee to actually go and look at this issue critically so that we can come up with answers which can satisfy farmers who are putting a lot of their monies into tea growing, Mr. Speaker.
na mwancho murigererio murikyo manene we wisara y'oburendi bwaime Dr. Raymond Omoro nigayana kiribuna abakenya bali bali ime yensi ya Tanzania nigo bagochikanakeregwa obwene bwabo no burendi borigoro kolengana nere omonto yomo oyure mwarakia ime yensi yo nero nyatuka bagobwateranegwa ase chibura burwechyo cyane kigwa ime yensi yo magiga iye bochorio obonene obwanya ko bagokoreka amatuka makaitire. We do not have any cause for alarm or any reason for any Kenyan in Tanzania or anywhere else to worry about their safety. What we continue to encourage everybody, like we do in this country, is that all of us, the countries, have our rule of law, and there is a respect for rule of law. Let's, whatever it is, if there are any issues, we confine ourselves to what the law allows us to do. In that way, there is no reason for anyone to be worried about anything. Yes, I know there's an unfortunate case of one Kenyan who is a teacher who in the process of all that commotion, lost his life. I have been in touch with my colleague in charge of foreign affairs, and there's already the contact that has been created with the embassy in Dar es Salaam. So what I would urge the family is that we are doing what it takes to be able to make the necessary arrangements for making sure that that particular case is handled in a manner that is respectful. And we will be reaching out to the family, and as I've indicated, we have our Ministry of Foreign Affairs that has that responsibility. So it's just to give them the assurance that we are working on it to be able to sort or resolve the issue. Mwanjo murigire kumanya tune linga omo wa siri wechinze jesiko yuboiga nandole omo wa siri omonene wense ya Kenya musike wikire umusare mudabade intera niganya kabakanikia igikaya kagiyaitire unaniganya kabakora chingwana amono mwasiri bobolendi bwesi kukurwa sense ya Tanzania azbanya kabakokwanira amange igoro yobolendi ebuga abakenya bali meyense yo asanya kabakatabuna niganya kabakwanekeregwa buna Kenya bali meyense ya Tanzania babwende utwara bobondi bwensi na nigo babwende kogendra nimirimo yaje yabo yabotambe wigirawo mwanjo murigereri ino tokolde ensemeiga ikiunga chinsaibere kwenda senzeme ya kabere nigo tokochikomera na Dr. Kena Mose onsari wakurwa kita World Fit Health Center nyaga batoko sanga mange igoro yokomenya uguya kabachano chirigo ngoro kwaro ni ototo nyangiri kurwa nseme menyelio nigakoro kwa Wilson Makoli na boigo nseme transmission nigakoro kwa DJ Atsa nigo se Kevin Ongeri. Without or minus a computer asa abana bono iga gosoma nkuya abana bakunyara gukora igotiga abana baegwe chinga kichingiya na abana bega baguchokora ebintu abo musacha gosoma kungu omwana mumura gosoma omwana omoiseke igongo sabanga abasigari bakora emirimo yabo community policing yakore gasi yabo erinde egasi nyara kabagekorekana ase location yeito. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama
amabati aria yechigeche 25 mbabwate tile provels aria a oriental elegantal versatile gross na buigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na buigo web design mabwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na buigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi buigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo guchani warrant na buigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom buigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Manjo muligereri karibu ase nseme iga ya